Hola a todos, soy Darkoloc86. En este video tutorial les enseñaré cómo tener muchos efectos de sonido para sus propios videos. Para eso necesitan este programa, el Magic Pack Sound Effects. Primero que nada abran su Firefox, Internet Explorer o el explorador que tengan, y se van a mi página web que está en desarrollo, la dejaré en descripción, y una vez que estén en la página principal, hacen clic en donde dice Magic Pack Sound Effects, y luego, simplemente hacen clic en descargar. Después les aparecerá la página de Mega Upload, colocan los dígitos, los entran, y esperan a que pase el tiempo. Después del tiempo de espera, le dan a descarga normal. Hacen clic en guardar archivo. Guárdenlo donde quieran, yo lo guardé en el escritorio. Este es el archivo que han descargado, el instalador del programa. Hacen doble clic sobre este, luego, a ejecutar. Se abre, y le dan a siguiente. A mí me sale esto porque yo ya tengo el programa instalado. Así que yo voy a cancelar. Pues, este es el programa. Al abrirlo, aparecerán carpetas con las categorías de los sonidos. Verán, hay efectos de accidentes, aeronaves, ambiente, animales, aparatos, aplausos, armas, automóviles, baño, cocina, cómico, comunicaciones, explosiones, herramientas, horror, líquido, metal, y personas. Ah, también subí este sonido aparte. Es el beat que se pone cuando se blasfema. Espero que les haya gustado y les sirva de mucho este tutorial. Soy Darkoloc86 y me despido. Hasta luego.